Kardom Karbi ang long news channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi ang long news channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta ang ton pen arjuponik tha. Karlitang Rowelson Ronghang aphan kachikimo ajai me kapaman po. Kedamtang Tere nipai ingkoi rapli ningkan suri hinira ingkoi rapli aningkan otlang notum Karlitang Rowelson Ronghang aphan apran armutet pen ningkan isi kechok kachikimo po. Tepi nili kereng bom ke arnama phanlo lapen nili kichike nili phan alelo. Philippi ang dengpi ingdeng isi lapen ang dengso ingkoi resi. Lakha ingkoi trok dua barguri constituency ke parlo kai pholangso sunaram tirang arong amikar Karlitang Rowelson Ronghang aphan kachikimo ajai mek paman ponlo. Kenang sot pachini kereng et atuma phandetle ning parong nang jikali lapen perthe dorapet tik ahudetle ning cheparong chot nang jikali. Lapen pirthe dorap unti ka huchotle echor eloka phan arna malong hirjume ke hangpi nang jikali puma thasi Karlitang Rowelson Ronghang achor durithi bepi mathadam parsiksi achor pirthe pen che obup aphiseta kai akarjong sining ang song arna malong kedo kethak ning arong bohong pen kedo dunlong chia phan arna malong hirjume hangpilo. Mai phu biteron pastor pensi chepahem phu ponlo. Speaker Ketiso Evangelist NKBA Thirialong Stone Kangpu pon. Ketiso Evangelist NKBA pensi chepahem phu ponlo. Karlitang Rowelson Ronghang amahang ketheke niphai sirkep arua chiklo. 1991 aningkan si amahang theklo. Alangli lo ke Charlie ke BA angdengan si Charlie lo. Lapen baptize ke endun ke NKBA Evangelist Baburam Kathar ariteng along pensi en ponlo. Lapen alangli risonim so along kedo kethak a odadur mesen. Lapen a joksi alangli phan monduli pen Karlitang Rowelson Ronghang aphan CTH Certificate of Theology Ningkanisi a course Alpha Bible College Tamil Nadu along Charlie Damlo. Lapen penang an aningkanapi alangli hemtun boche rabji aphan mathadam si Mrs. Duruthi Pepi pen chepachor ponlo. Alangli tum chepachor pon aningkan lake 2019 aningkan si chepachor ponlo. Bon sita kopai kelang no penajok mate bang kelang un mate so un pin pen jo padap kereng chiaphan churi chu arlanda mahut niphai inkorapli theria chiklo ningkan suri hinira inkorapli arni alangli apran damjuilo mate Karlitang Rowelson Ronghang aphan kelang un ke kham kheatum apran armudedlo se chelang dunlong le dedlo munit atum pirthe pen kache oke isipen si apran damji munit atum pirthe ke bangke arnisi ke thivek nangji lapen abang phutin sita pahime pajang rivek nangji lake arnam kapinchonga kamlo Dua barguri penang kilo berta Edwardson Crew report Karbi ang long news channel. Kasi nalitim na dakpini naso Karlitang Rowelson Ronghang laki naliso pulo nali hemasol pen akling abang aso pulo nilita naliso pulo nalitim ke akidi abang lo kasi pini nalitim na dakapalong lapen naso unit nalitim rong isi lapen pijar po anda nalitim tehang laki kedamtang 2024 aningkan March 24 aningkan sa alangli kukupan na masa alangli manay si Boyo lo pang thek atum angbo pen si Boyo lo la sinilitum ningkan si kechok si pini an nilitum na da Rowelson Karlitang Rowelson Ronghang ahem arpi aku romalong si nilitum doan ason kami nilitum mane alang setame nelitum kachipi je pan la sunenga rong pen nelitum alangli memorial nelitum pini opening kangkulo la se ningkani si chok se nelitum impu pen non rong si la pen je pier ko anta nelitum si papen nelitum pini la da
anang set kami ni tum kicuji kijun je pan pan ni tum patik pondu lasi ningkan si kechok lo lasi ni tum ning arong pen nang tum pan tamya kero pilo nang tum nang cita on tega pot lasi li alam tia ke ong kami nanti kita lo pancol lo. Ante ni tum pi la bang sojai megalong ni tum hiliving pen alu hil lepas ni kecuk papon tu mak kapet. Oh mani cenghon ni tum Hilubing pen mane hang u eder lo nilitum akhir we adara we masih nilitum an pakai untuk eder lo antame nilitum cing honasar evangelist nilitum speaker tu halo la pen cing hon nilitum asar maturong pisar alang li evangelist sar alang li ke singer lo alang li pan palun je pan neli tum chuhang lo la kan speaker neli tum pan message sangawan pidi pan tamen neli tum chuhang lo la se alang li tum hilubing pen ki bang ka alang li tum bang bini ki thom la som se neli tum chuhang thek jo ni nali pini ladak nali hemasor ke boy ni kan ni lah. Ni ante ne ningkan si kechok 2024 ningkan lo March 23 at Chikloke. Nili hemasor ke boy ko samne si boy. Nili hemasor ke boy la bang ni sami chini dende alang buti ka hosa kami jirpo la pen alang kam kamera pet business kamera pet akun pen ansitami alang ngaching hong ngaching check akon alam ansitami awi ka pen ajudunong le kanan ni pen sikache thengdam la pen kanan ni pen sichi hong dam haya chat alam sitami ni ajudunong le la pen alang lidutti ka hosa kami ni tum phanaching hompi la pen courier phan sitami alang lidutti ka hota tum maphan he mani nang pangrum o mani nang pamisen se phan si an tin phan tami la persona ning kimi kaking kam kithan pon la person se alang he masih pini alang ni la person la bang so per ke pen chi ojui kin ni tum sam bini gu tik lo athi ni list kam ni su ta bi ke la tingan ki ningkan pi chok lo alang ni hem so ga chi boy ningkan din ni su ta ningkan ne kon la pinengan bang ke ningkan pi chok lo pen ni tum kachi en la pen chi do ningkan ke 2019 lo pinengan ke 6 years running lo Ante ko sino ke su ben amate ko ki pen ke chi boy tang la. Isu ta kali alang hempen bar lo ni dak hempu antin ni chudo nang dubai ni lang ki gerja ta dun o la pen gerja long ta active dun o dan pin ni hai ta chiki o pen alang ni business ken ta misen alam handa chima tha o sita mi alang li la sar ni hempu an chudet pen hempen bar chu lo hem nang khan ti kang ki meeting dam ni pesen kan kang ha masing ke meeting dam pot to kaya son jibon sin ni bangta hem kunta dum bitet la kai ni kunta pu parni ta ju dun sita me da sar ni bang de ni tumma ma cha kon pe la penal chu podum phanta char ni pon la sar ni da sta mi alang li kunta dum dik masing ke alang ni meeting chu chilang ni pon ko ho ta mi he en lang wi lang ma plon ki ni lang wi la ni meeting ju da si wang ko plon ke an ti an chu bom ko ni tum plon man ki chu lang ni lang ni ki wang lo meeting ju lo ki ni hem bang ko chu la pen masing ki ni ta hong pun tinggi dia pen ke engke 5 minutes dia anda longke sampai kena accident mani ni libang ke accident pulo mani gari tu namanya lang posi ve tek u ida lang posi accident bon engke mata dam lo he namanya pitang ila sona foto natina tem nak cedele dah long yang Mana bang si pa bang si pati tempat kami pinyar ni antar long lela long le lang. just kita hang lo kami lah tanang klem pinan an kami long lela Internet nan non ni hin talan ni 6 year mate non nali hem na tu chen tang 6 year lo apa nali hem so ka chelo kin kan si kan sen bong nali tu phone ka bang long ke theke ding tu panang ka chela ma ka cheto na person ko thek long dong la banki abi so la gitu lah so ya kutuna hut arni banki sar ko mang lo he education ni em richard to biya lang list min charap tu lo sabtu sa melang ina rap tu lo la pen tu sar ko la no par la ni si kami ni kan charap tu lo ana sin no na pi an banki ana su ti arni bang kana charap ina la tum charap tu bang si kami non an banki hang ta wi nami tum future mane kereng je phan na so ni ding phana abelang ding education ni em sar ni khanang chi chak tikang lo la da hem long he mani nang su phan ge ni nang lang ko pa chari an stamin rapid bisna tu lo stami pinyar ni an stami abi
Rowelson nanti nanti hempen kopi lo aku mesti skip kan tuan reply aku review kali free kan ni bang ke mani necessity kan punya lah lo mani ni suka bihek lang tapi ni alang teacher pani pacari jikan ki tang ka tik mani tha our side ta avi mati lasi ni sami ko sar tuliram sa pan tami chuni tu lo tapi ni bisa ni am teacher to dikas mi alang ni ngi chat nang chi chat yang tin pen ni kana ka plank ki tha sini education ni am sar teacher to bi khani pu thot alang ni phani ni ngap no mani chumi bi la mani ni suka bihek lang la pen hem sami macam kami yang lang bang abi lokai dos kami lang sami paralyzed long lok sipin dengan ki 6 years orang kan kami lapin lagi si long labon lap culang kembom lapin musuh pantal lap si pacari bot sini ni kelam pen kacang ni gila hanlo education ni yang kan tiktok ni pan future mani ni kaya kiring si pan mani masab sudah kami ni kan implement chit our side ni pan nak kita sini thot alang pan ni prep gym ben ni pan em thot nan chuning ri alang kan ini li hem sor panta justice ta long le la pen kisung teknik lo non bang ki he masi khot ni sar kum kan tuliram sar kan la pen di shani hem sar ka ki pan sta mi khot ni lini la pen khot chuning ri ki la hen lo ra vek kham lo nanti ben sai ni men ke mares lo ki beki la pen ni man do ki ka ka hem church Langvuku sarpo teron arong along ningkan surihini rapli aningkan kuki okchum pranatum aridengpen adai awepin pen bang kreser kep kuki arona hud apran kedamtang atuma aphan kachikimo ajai mek kedengpo Nipai ingkoi rapli theria chiklo langvuku sarpo teron arong along kedamtang ningkan surihinira plia ningkan kuki okchum pranatum aridengpen adai awepin pen bang kreser kep akarbiatum apran kedamtang atuma aphan kachikimo ajai mek kedengpo Labang so ajai megalong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang chetongdun Aluhia Manpen EM Surjarong Par EM Lun Sing Teron EM Mongol Sing Timung EM Madhuram Lekte EM Billy Mohan Khaklari Deputy Speaker Avijit Kro Anparta MSc Board Chairman Atum Sonsi Ongdung Karbi Anglong Autonomous Council Kethe Kidingatum chetongdu Mayalong CEM Dr. Tuliram Ronghang pen bangso kuki okchum pranatum arideng pen kichidun atuma pharman ahem asor atuma phan lakpho atangka chiklo ejon angbong kipipon echia phan lamchak chipipo bang kreser kep angbong pen bang trok atuma phana bangke kedamtang apora hut pipon long lepin la bonta bang krekethom atuma phan ke lakthom anke pipon long no pusi phirang ke thengno ningjepo Bangso amayalong kachingthur ahin children parks lasonsi kapre kachingthur asai dengpon popusi rada thengno ningjepo HDP penang kilo berta Pratap England report Karbi Anglong News Channel Bang aku kietum Eletum Karbi aphan adaya wipin pen bang krisir keba aphan apran ended pen ini arnie bang ke bang bom si ningkan koi lengyat lo lasun ningkan koi ke pleng along kachikimo alang etum asang tet juji aku lasopil thipen ci unang lo adaya wipin pen lasopil thipen ci kak nang lo lasalang etum aphan piniผู้จงมีทางมีสิมียังทรงดูมีเร่งดูมีทักเมียพันลิตุมกระโดกเวปดักเอตุมกระชิกองสารอันมาแต่การเบียงนองรัฐเกดอันปาร์ตี้ทรมจิปุเปปินเป็นทรงเจยงจิปินเป็นฟินีอะไรตุมพันกระชิกมูอาร์นีlangsungกระชิกมูอาร์นีalongนี่ดิเกโกไปSkejetin lo, nili hokpe dalam mangke, langsung kuki pen Karbi pune itu angtan men kira ngatu ma kuki tu, langsung
adai ka ping tum phana laso apir thipen kedamtang abang phubang phe tum phan kachikimo long nili na ka tong long ge che ko pai lo kachikimo long rapet lasi aprang nili kan kitong mun de pin lang nili mitang kan ning duk lo nili chin ne Ceklojon Pripo Prang Dak Local Emisi Matikari Autonomous Council EM Surjurong Para Kaya Jenili Panang Thansi Lasoteng na Jenili Pulo Piningke Nakitong Dun Vekji Laso Chikimorni Lasi Bang Rapet Laso Chikimolong Karbi Autonomous Council Deputy Chairman Objit Kro Kehai Dak Local Emisi Matikari Autonomous Council EM Surjurong para ke hai, morsing di mua ke hai, lumsing terona ke hai, mudram lek ke hai, bili mohon ke hai. Pendang lo, emisi hapsing rong para ke hai, emisi pemenga ringma ke hai pendang lo, board chairman ke doan. Daga cetong don man pengan hui ke doan. La penang pada nili ke cing honai ninge cetenai, Karbi la metamai penceng lo. KCS TDP amai penceng lo dak sarpo teronorong arong asara ke hai penceng lo kami kar gitu an lapen rong asara ke hai gitu anatum lapen dak kacetong rapet sarpi sarpu epo purun epae purun jerpo jerpi kibi kiti lapen ke bang krisir kep la sopir thipen ke cheo nang adonaraf penceng lo Kado ko ibang nili ninga klong pen ang itong pan ningi duga kardom pajirig lo kardom. Daga bang panapay kiong iligi tinanga jo ini kopi polo. Lasinilikai ta puel monsam do nangji monsam do lo pulong dilitum Kacing thura sayang deng tamai isi pen ki claim ji itum abar saidu ko kacang li hen ben chenglok jutang ditla ta paprang ben chenglok kacing thur jia sai towar pen chenglok school pen chenglok college pen chenglok university pen chenglok la pen jongjung iking kachar jap ji lahai abar sai dalitum kichun ji aphan penceng lok woring abar sai non kitu mi awi atum sakuri bakuri kelong lepen kapelong ji aphan jong si pichun nangji pelong de lahai sayang de ke itum monsando nangji lasi monsando nangji punili matha thipsi nili CM mandep pen 1986 a movement ason itum repeat nang nilo kaida nili nije boy okjun prana detle hla suhot adai ka we pinato phan apran ki en kali ile tum phurki moyong si langdam pulong te hempre ke hang amen pen in the name of the autonomous state in the banner of the autonomous state hempre ke nangji karbiang lo ara phan hempre ke nangi karbia khai aphan hempre ke nangi karbia long alongri aphan karbia khai aphan sida karbiang mong se kache chok kache theng hemrit kache pri apran ke dam nang ta dodo la sapil thip inde kosona hempre ke hang la ke hempre ke nangi karbiang long aphan hempre ke nangi karbiang long ara aphan hempre ke nangi karbia khai aphan Sudah karbian nang mong sekaje cok kaje theng hemrit kaje pri apran ke dam nang dulu. Kaian nang mong kacar wo kaian nang mong kaje cok. Yirpo jirpiang bong. Kaje lang selet penceng lok. Hemrit kaje pri laso. Ajutang litung thek long lo. Aku kietu. Okjun prana tu Manipur pen. Myanmar pen ke baratum aku kietu
itu Karbi ai anak panggung paka rong asarahem nanghang paka mat angki kriket aphan apran atimlong apran yang siapa lah siap rang sini li bola apran back abang fotum helikopter song tum pan ngak tong dalam jam lo bimrem lo lason ajutan Karbi ang ajutan lason mono tidak me Karbi ang lason apurke mo abang itu mungkin kan dong ledet nang dia pan yang punya grang tidak siapa nama Tuhan lo lasi kalau bang di setiap tum ada kami pintar masuk pilih kita aphan Karbi ang autonomous council kita apran kilo bakit so tumhan la thom pu tapi po la popo tapi ula la dia po po la pena pada bang so tumhan ke long lepina tapi ula bang so tumhan ta Karbi ang autonomous council non ciklo jo nang bo kapag pati boli po la pena pada me dak ar puteron ro kenan long le bulan kothimia ke mangalong talang itu dan sampai ke dalang tumpanta itu an mata kami thalong le ana bangke aki joy kan kota kota ji hat ciklo yo ko ni datang dak monolang pon po ke thoma bangke dak ala dak ini school pen dak ar puteron ro am bangke mesena toa jata national standard atwa laso katyar hi phanta de chikin star ben chingwai ching sai kan si ada special package kan kita punai pan la pena parta me la bang krisir ke laso pirthi ben ke damna tu pan kachikimo ati apun lina foto do te lage foto sikiat pachita foto longle pulong te kachikimo di malak apun din da bang krisir ke tu pan anong ek dak sompon po Karbi ang autonomous council kan la pena parta me dak prabjin pen lang buku lo dak sarputero naro dak ciri haru ke bijo acara haru purana bias kasolong le long make soini school sanction ala defense ministry pen nanti dak prabjin pen dak kam ke cek dia pat la cek rombo nong sompo la dak kam ta pangkang po pen ke ningkan hiniang mo la school soini school ka pitang ke pat Karbi ang autonomous council kan otu po la pen ka pitang ke pat pori pon fokus darang lo di jai ke sung ke foto phan ke dak soini school dulu long ke alang tumpan ke top priority lo number 1 priority lo tumpan ko mo sa dak pon ada lokal mesti ba yem Karbi ang autonomous council juro ka chi ba chi sai ka dak mama boek ka tumpan ala tumato na rapan kita dak gore ngawas ka pon ke pat school long ka ahem tiku ame thanga long le atu ala pon ke pon pori pon Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak mi